Kadindoh a, themkhat beh kasei lou le, nung le kakisih ding ahi. Tuni, tilou a, hitabang a kadindoh a kasei thei lou ding ahi, tia chu kahung dindoh ahi. Houlim thei jong kahipoi, houlim kha jong kahipoi. Kasei thei lam jong ngailam in kahung tauve. Tuni laiya sopite ahung kikhom chan ho, haosa upa, mantri, chule khosung mite ho, naphat mantamtah u nahin dalhah uva, kachapa lungdamsa chunga neihin uppi uva, dan neihin suhbulhit pi uva, Bible in akapte chu kauvin, akipahte chu kipahpi uvin ati banga, hitabanga kin dan suhbulhitna, naphat mantam u, natohkhoh ho nandalhah uva, phat chomcha laiya kimangcha dinga nahung kikhop khom jeh uvin, vangset chungchang hi jong amasapen in Pa Pathen chu kathangvah in ahi. Kachapa chanchin hi neokhat kasei nom jeh a kahung dindoh ahi. Hou jong hou ding sot pon katin. Kachapa hi atahpen ahin, ama hi aneo a patna mipha ahi. Achanchin hi themkhat beh seidoh lou ding kanop lou jeh a chu kahung dindoh ahi. Mipha ahin, aneo a pat in agol khatcha toh akina kha pon. Mipha dehduh, mipha mong mong ti ding ahi. Koimacha toh akina kha pon. Paolal hi akhoh e, ahiti akhati, thuning thukah asei e, ahiti khati ti hi akija kha pon. Ahamdoh jousen, nachapa hi mipha ahi, tilou te aumpon. Ajou tahtah chun Churachandpur a kanaopa jinu in phone in bol in kakihou hon e. Numo nasa hih beh in, kahung kigot nauva ahile, Lamka lang lampi chu mun achim in, ni thum ni li lang tokah a jo lou ding ahi. Ana lhase hih in, Paolal chu mipha ahi jeh a, Pathen in adei jeh a alah ahi. Mipha lou hile, atehkon jeh a, ajun e, nahe diu ahi, mipha ahi jeh a, akhangdon pehna, Pathen in adei jeh a akilah ahi ti hi kanaopa jinu chun ahin sei in ahi. Kap jong ana kap in, lha jong ana lhase in, ati in lhamon in, ajou tahtah chun phone in bol in. Ama hi ajinei vangset in, ajinei vangset jeh hin kalung agim in akham in. Ta ama hilai a keiho thum kium a, aman eidalhah le iti ti khu kaman ma, ipi kati diu ham ti hi ta, kakingaito le kalung akham mama jeng in, kamakho diu hi kangaito le kalung akham mama jeng in. Mipha ahi, ama hi. Pathen a ahat le hat lou pa chu langkhat in ama le Pathen kikah a ana koi tauvin, insung khosunga vang hi mipha mong mong ahi. Agol toh neo a pat na kina khalou beh mi khat kahi ti tahun kaseidoh nom in. Hijeh a chu tuni alungdamsa chunga hi themkhat beh kasei lou a le kalungthim anop lou ding jeh a chu kahung dingdoh ahi. Anaote, ama hi atahpen ahi, pasal li ahiuvin, numei thum ahi, cha hi sagi kanei ahi. Ama noi tah a hin numei khat jong a jineina a hin avangse in aum kit tapon. Ama pu jong kum 3 lang kana louvin, kana thi deh chan in, ama pu lou jong kibang lou lai a tun aman eidalha kit in ahile. Hiche hi thei dingin ahah mama in. Ama abeisang hin kei joh hi bei lang ama hi thou thei le ti hi. Keima kilunggel ahi. Ei hi ihinkho jong asao jo che hitan, ama hi ahinkho akeh khat jong che lou lai hi ti hi kakona mama jeng in. Jan hi chun, he nu, ka oh ana ati. Nidang chun oh na jong asei kha hi. Jan hi jan jingkah, jan hi jingkah ahung kitho lou chun ka oh ana ati. Ahile boi na oh ana le dispensary a Saikul a kon kivetsah tang o kati le. Ningcha koma ga kivetsah inge atin ache le. Aloupi ho chu tamtah ahin tin, ahivangin aneh le aphatchom, aphatchom lou phat chun, Diclofenac ti dam, Panlok ti dam khu, achang ni lang anem, jingkah khat anem, nilhah khat anem. Tu jingkah ache kon jong chun khat anem. Hitabang ginchat lou beh a, atu jingkah a jong keima kakisihna chu adang ahipon. Tu jingkah chun alhonpi ding, anaote ham, aloi agol khat ham, khat beh ta chun gari kitolsah henlang ama chu anunga ga tol le. Hichu kakam kisim abang ding, mi khat beh toh nache ding ti ding hi. Kagel chu kagel in kakam akisim abang ding, kagel doh thei hih pen, kasei doh thei hih pen. Ahile, kot ding a kal ha, gal lang bung a lhun ding khun kahin gel doh. Mi damlou a doctor jon dinga, aloi agol khat, anaote khat beh toh kilhonsah henlang hile phatah ding katin, kalung chu a-oh kai in. Ahin kahin gel doh in, kalung chung chu anom hih beh in. Hia chu ama hinkho thusim hi, mi nei vangse ahi, ama hi. Insunga mi upa ahi, nopna toh lou, mi lungning ahi, mi pha ahi. Tuni kho a, thu tampi sei ding aum. Apute, kei nungsang ho nge nge jong chu, Churachandpur a um ahi jeh chun, nopmo sa hih in lang, lampi aboi jeh chun, tuni ahung thei tapon, sopi akhai thei a lom, tua sakeng khai, lai khosung mi pa, Mungkhai ti pau ahin, achukit le minister pa ahin, tolsung haosapu ahin, changsang haosapu ahin, mi li kahin lhangdoh in, ajou teng le kachapa hung houlim nan tin, kachapan kin chun bol nan tin, amaho sese vang chu ponsil khat khat silpeh ding hi kanom in, tuni nikho ahin, sei lang, sei ding tampi aum, sei ni hung sei kho a jong lang kasei lou lou tin. Tuni kachapa hi kaginchat lou dan dan chu, achedoh chomcha khat jou a phone ahung a, ahi ti ta ti le kalei lai ago in, sei ding lam kahi, kilom mo kasa behseh in. Huti a eidalhah vang ve diu chun kagingcha pon, ache khu gari neo tol ding ti chu kalunglel thin e henu ati. Hijong hin nalunglel le lana nache ngap ding tam kati. Ipi hijongle ki-ol tol tol tante ati. Mi khat beh alhonpi ding, anaote khat, aloi agol khat toh Kasol tha lou chu. Kahinkho hi nom hi. Achi kapon alheh jeng in. Ama ma chu kavet le. Anat tho ona, chang khat, lou chang khat. Aneh jeh chun ama chun. Hiche kine le lampi lhung kei in. Kidam in tin kilhun nante, ti chu asei in ahile. Alip, alip ve vu, ahivang che doh jong chun. Anu hin, aloi ho khat akitip le. Aloipa chun mai akiphih le, amai phih kah chun alungthim he kitam ana dalha doh kit in. Thil kiti hi, kigel a hile, akipelna chet chet hi aum e ti hi kamudoh e. Kachapa hi, lungkhom toh, thipma thim ahi, insunga jong, anaote tampi aumin, cha sagi kanei lah a chun, aji neina a numei khat aum tapon, gup hi aumin, amaho hi itobang in, a upa toh kinahna ding dinmun um jongle, ama hi mi upa, Pathen in asellhah peh tina deh chun, alungneng in, anaote toh jong akimohna pon, mi lungneng tah ahi, mi phatah ahi. Ajouvin jong apin, Churachandpur a pat in phone anabol in, nachapa chu mi pha mong mong ahi, Pathen in aphatpeh in kila hita, lah hi lungkham hih in, lunggim hih in, pona hih in, ati in lhamon. Tuni nikho a, Songpeh jang, nit kema kaumna uva, hitabang vangsetna katona chung uva, Songpeh jang haosapun jong, kachapa photlotna vangsetna kaneina chungchang uva, boilou helin, kivuina thei dingin eiphatsah peh in ama chunga jong kakipah behseh in Pathen kathangvah in ahi. Hichun tuni nikho hin, jet le vei a u le naote ho jong, gamla tahtah a um ho jong, photlotna hitabang asoh jeh chun, kakou, akihetsah lou jong aumin, akihetsah a hung thei lou jong atamin, tuni langkhat na mi hijat nin, lou kondoh man lou a mi hijat nin i-op thei u hi kangaito ahile, vangsetna chungchang ahi vangin, aloi agol, pi apu te hon mi hijat nin i-op uva, ilhahdoh thei ding hiuvin, thina chungchang hijongle, alangkhat in kakipah in ahi. Hichun, seiding tampi um jongle, kachate jong hung um ding nan tin, ajou a kasei ho jong chu, pon silpehna hin nei ding tin, thu hi kahoulim thei pon, thu tamtah sei ding jong kakisong pon, keima kahung houlimna ichan chu tante, kasei thei kasei val nei ngaidam ichan chu tante.